Hello viewers, eninka time moi pa karne moi la Isu ke dhanyabad di ase. Narukhina moi la side pra Jisu Krista la salam sob ke janai di ase. Aji bi moi ekta gana loi kena ahi ase. Etu sob KBCM Church Devotional Service te moi khan church jama kura thaka time te praise and worship khan kha laga gana ase, hymnal laga ase. Etu khan sob eke logote sai kena enjoy kuribo. Aru Isu laga gana ase, sob manu hunibo aru pias lagi na thakibo. Etu gana hunibole mon thakibo koina pathai di ase, sob manu eke logote khabo de koina. Aru moi la viewers khan kiman jon pra sai kena ahi ase, etia tak bishi khushi paise de, aru narukhina support kuri thakibo de koina etu janai di ase. Jo gana khan huni jabo de. Thank you.